Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бырапыылыста уматык оҕунуох материалларын ырыыныгар сыананы туруктаах оҥорууга быһаарылара бигэргэттэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нуурагана бөһүөлэгэр тыа сирин биир үлэһит ыала Уйбаныаптар түргэнник ситэр салааҕа ылсаннар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка фольклор сомоҕо күнэ буолан ааста. Бырабыыталыста уматык оҕунуох матырыйаалларын ырыыныгар сыананы туруктаах оҥорууга быһаарыылары бигэргэттэ. Мунньаҕы премьер-министр Михаил Мишустин иилээн ыытта. Арассыыйаҕа быйыл сайын уматыгы аҕалыыга тохтобул баар президент Владимир Путин бу ыарахаттары быстах кэмнээҕинэн ааттаата уонна Киев режимэ кучумаҕайдары таһаара сатыырын эттэ. Маны тэҥэ ньиэп бородууктатын оҥорон таһаарар орто уонна дьоҕус бизнес кыаҕын төһө кыалларынан түргэнник тэнтэргэ сорудахтаата. Бырабыыталыста бензин уонна дизельнэй уматык экспортын бобон, ГСМ импортыгар уонна дойдуга оҥорон таһаарыы үрдүүрүгэр налог стимулларын биэрдэ. Быһыса хаһырын тыаларыгар салҕанар ааспыт сууккаҕа Алдан улууһугар 39 гаайыннаах биир саҥа тыа баһаара бэлиэтэннэ. Кэбээйи, Таатта, Нерюнгри оройуоннарыгар 170 гаайыннаах үс баһаары умуруордулар. Күн саҕаланыытыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайа 4 3 243 гаайыннаах 33 тыа баһаара умайа турар. Бу баһаардартан 12-тигэр баһаары умуруоруу үлэтэ ыытыллар, уоту утары уопсайа 390 киһи уонна 6 техника үлэлиир. 17 муниципальнай оройуоҥҥа уонна Дьокуускай куорат уокуругар баһаар утары эрэһиим турар. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр бэйэ көҕүлээһинин программатынан 1976 сыллаахха тутуллубут Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинигэр өрөмүөннэтэ ыытыллар. Олохтоох дьаһалта иһитиннэрбитинэн аукциоҥҥа 10 тэрилтэ кыттыбыт, кыайыылааҕынан Федор Трофимов салайааччылаах чааһынай тэрилтэ үлэни ылбыт. Бүгүн күҥҥэ 70% үлэ кэриҥэ оҥоһуллубут, фойе муостата, истиэнэлэрэ, ааннара саҥардыллыбыттар. Бүгүн күҥҥэ бу кииҥҥэ Тюрдантан тахса араас түмсүүлэр тэрээһиннэрин ыыталлар, олортон биир бастыҥнара республикатааҕы бүтүн Арассыыйатааҕы конкурстар кыайыылаахтара Бирдьиэстээҕи народнай тыйаатыр буолар. Оттон биһи дьиҥэр саҥа кулууп туруорсабыт. Бу манна үлэ бара турар. Ол эрэн бу олоххо киириэх да биир бириэмэ ааһыа диэн тураммыт, бу командабын кытта сөбүлэһэн бараммыт, син биир бу уларытыы үлэтэ барыахтаах диэммит, 2 сыл анараа өттүгэр дизайн-проект оҥотторбуппут. Ол дизайн-проекпытынан бастакы сыл кыттыбыппытыгар бу ааспатаҕа. Онтон быйылгы сылга куоластааһыны ааһан нэһилиэнньэ куоластаан эмиэ харчыннан кыттыһан уонна ити индивидуальнай предпринимателлэр эмиэ өйөөннөр уонна нэһилиэк бюджетыттан эмиэ көрөммүт бу саҥардыы үлэтэ бара турар. Үрдүк өрө хаттарсыга быйыл Саха сиригэр 869 тус сыалаах миэстэ көрүллэн олох салааларынан тыырыллыбыт. Ити барыта «Работа в России» порталга көстөр. Ол эбэтэр тэрилтэлэр инникини ханнык үлэһит ирдэнэрин ыраҥалаан ити этиллии порталга биллэрэн суруйаллар. Абитуриент аны көрөн туттарса уонна өскөтүн киирдэҕинэ тэрилтэлиин дуогабар түһэрсэн практикатын ааһар. Стипендиялар салгыы диплом ыллаҕына ол тэрилтэҕэ чуулаан үлэлии барар. Ити барыта өрөспүүбүлүкэ кадрынан хааччыллыытыгар, экономиката тупсарыгар суолталаах. Онтон билигин Саха сиригэр мэктиэлээх миэстэттэн 39 бырыһыана туолан, ордубут 543 миэстэни ыччат талыан сөп. Абитуриеннарга билигин 869 араас үөрэх кыһаларыгар үөрэх миэстэтэ бэлэмнэннэ. Онон сүрүннээн эттэххэ, 400-тэн тахха бу үөрэх доруобуйа харыстабын хайысхатыгар миэстэ бар. 100-тэн тахха педагогическай кадрдарга үөрэх миэстэтэ, 90-тан тахха агропромышленный комплекска тыа хаһаайыстыбатыгар, уонна 48 миэстэ бу транспортка. Биир кэлим экзамеҥҥа эбии кэм түмүгүнэн Дьокуускайга өссө биир 100 бааллаах выпускник баар буолла. Ярослав Белоусов, физико-техническэй лицей, 11 Б кылааһын үөрэнээччитэ профильнай таһымнаах математикаҕа 100 баал ылла. Кини кыһыл көмүс медалист, эрэгийиэннэр икки араларынааҕы химия турнирын кыайыылааҕа, химияҕа оскуола оҕолорун бүтүн Арассыыйатааҕы олимпиадатын регионнааҕы түһүмэҕин призера уонна Саха сирин политехническэй олимпиадатын призера буолар. Выпускники үрдүк квалификационнай категориялаах математика учуутала, Арассыыйа үтүөлээх учуутала Любовь Ефремова бэлэмнээтэ. Республикаҕа бүгүн күҥҥэ 1621 тонна от бэлэмнэммит, үөскүүр боппуруостары быһаарарга сезоннай үлэни сүрүннүүр ыстаап үлэлиир нэдиэлэ ахсын оройуоннар баһылыктарын уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыларын кытта мунньах ыытыллар. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһинигэр 1404 сигнал састаабыгар 3632 киһи кыттар. Интэн 448 механизацияламмыт, 605 полумеханизацияламмыт. 1406 трактор үлэҕэ киирдэ. Отчуоттуур күҥҥэ 2804 гектар сир оттонно, быйылгы оту бэлэмнээһин былаана 425 700 тонна, сиилэс 29 900, сенаж 14 705 тонна. Саха сирин сүүһүнэн бөһүөлэктэриттэн улахан уратыта суох Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нуурҕаны бөһүөлэгэр тыа сирин биир үлэһит ыала Уйбаныаптар түргэнник ситэр сылааҕа ылсаннар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэр көтөр иитэр холобурдарыттан көрдөххө, дэриэбинэҕэ тыһыынчаннан бройлер куурусаны иитэн, этин куран таһаарыыга Саха бройлер диэн бренданан кыттан харса суох үлэлии сылдьалларын хайҕыахха эрэ сөп. Билигин ким харса суох хамнанар, ол аһыыр-таҥнар үйэтигэр олоробут. Дьабыыл нэһилиэгэр олорор Лариса Афанасьевна уонна Егор Петрович Ивановтар олох күннээҕи ыарахаттарыттан чаҕыйбакка түргэнник ситэр салааҕа ылсаннар тыа сирин биир элбэх оҕолоох үлэһит ыаллара буолаллар. 2023 сыллаахха улуус баһылыгын онтон ол кэннэ иккис граннарын республикаҕа дьиэ кэргэн бааһынай хаһаайыстыбатын сайыннарыы граныгар тиксэннэр, ону сэргэ эбии бэйэлэрэ баантан кредит ыланнар, улахан көтөр пиэрмэтин тэринэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Дьэ билигин былааммыт 10 тонна этэ. Быйылгыбыт эһиилгибит 15 тонна буолар. Эт. Ону бэйэбит бааһына гин ыһабыт. Онтукайбытын бу дроби гынаммыт бэйэбит дробилка оҥостоммут ииннээммит эбии аһатабыт. Көтөр пиэрмэтигэр тыһыынча күүс бройлер куурусса анал килиэккэлэргэ батаннар иккирээтинэн тураллар. Уопуттаах көтөр иитээччи Лариса Афанасьевна күннэтэ көтөрдөрүн кытары бодьуустаһар. Ивановтар хаһаайыстыбаларыгар оҕолоро күүс-көмө буоланнар кыайа-хото туталлар. Хаһаайыстыбаҕа маны таһынан индюктар, кустар, хаастар, цицаркалар кытары бааллар. Онтон бройлер кууруссалары сыахха астааннар, бэйэҥ оҥорон таһаарбыт сибиэһэй, хаачыстыбалаах бородууксуйаларын тута нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаараллар. 24 сылтан бэттэх, 23 сылтан дьону иһин үөрэтэ сатыыбыт, улахан рекламабыт иһин суох. Выездной тугунан барабыт бу чугас Төҥүлү, Тараат, Майаҕа, Бэстээххэ. Ивановтар нэһилиэктэргэ тыа хаһаайыстыбатын специалистарын кытары бииргэ үлэлэһэннэр, инкубаторга чоппуускалары таһаараннар, дьон сакааһынан тиксэрэн биэрэллэр. Бу курдук бүгүн тыа сирин туруу үлэһит дьоно Ивановтар дьиэ кэргэн түргэнник ситэр салааны сайыннараннар, бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларынан нэһилиэнньэни хааччыйаллар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Дьабыл. Продвижение безопасности социальнай компания эргиэннээ түһүмэҕэ саҕаланна. Саха сирин олохтоохторугар суолга сэрэхтээх буолуу туһунан араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Автоскуоларга лекциялар бүгүҥҥэттэн саҕалана эрэллэр. Онтон күһүн оскуола оҕолоругар уонна устудьуоннарга анаан араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Компания Россия Тюрдан регионигэр сэтинньигэ диэри ыытыллар. Ол ахсааныгар 2025 сыл бүтүүтүгэр саамай элбэх быһа охсуһуу быһылаана бэлиэтэммит эргиэннэр киирэллэр. Продвижение безопасности суолга куттала суох буолуута федеральнай тосхол иитинэн олох инфраструктурата национальный проект иитинэн ыытыллар. Бу компания сэтинньи диэри барыаҕа уонна саамай араас аудиторияны хабыаҕа. Оскуола иннинээҕи оҕолортон уопуттаах соппордарга тиийэ. Биһиги суол-иис саахалын содулун утары боростуой охсуһууттан саахалы туоратыы култууратын үөскэтиигэ көһөбүт. Быһах суһуга куттал суох буолуута ПДД эрэ ирдэбилэ буолбакка, хас биирдии киһи ис үгэһэ буолуохтаах. Республика бары олохтоохторун компания тэрээһиннэригэр кыттыһарга ыҥырабыт. Биир секүндэ тулуурдаах хардарыта ытыктабыллаах быһыы-майгы трагедияны тохтотор кыахтаах. Түс сүүстэн тахса биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн дьарыгы республика психологтара анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэригэр ыыттылар. Үлэ республика сиригэр-уотугар эрэ буолбакка, Ростов-на-Дону куоракка госпитальнай хайысханан эмиэ ыытылынна. Исписэлиистэр көмөлөрүн Дьокуускайга киин оройуоннааҕы филиалларга да босхолуохха сөп. Маны таһынан, Дьокуускайга нейрофизиологическай аппараттарынан эмтэнэр кыах баар буолла. Аппарат бойобуой посттравматическай стрессовай кэһии содулларын туоратыыга туһаныллар. Дьокуускайга 31 91 09 нөмеринэ эрийэн үлэ чаһыгар суруттарыаххытын сөп. Мантан улуустааҕы филиалбытын үлэлэрин эмиэ билсиэххитин сөп. Суһал көмөнү күнүстэри түүннэри телефон доверие үлэлиир 8 800 135 биэһин. Анал байыаннай дьайыы хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах дьоҥҥо өҥөбүт төлөбүрэ суох псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Профессиональнай-психологическай көмө Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан правительство председателин солбуйааччытын Ольга Балабкина салайыытынан тэриллэллэр. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка фольклор сомоҕо күнэ буолан ааста. Бу туһунан сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Покровскай куораппыт набережнай болуоссатыгар Россия норуоттарын сомоҕолоһууларын, оттон Сахабыт сиригэр культура сылларынан бүтүн Россиятааҕы фольклор биир күнэ тэрилиннэ. Бастаан Кэбээйигэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын уонна Дьокуускай куоракка буолан ааспыт 15 Дьулуур спорт адаптивнай көрүҥнэригэр спартакиада кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Хараҕа мөлтөхтөргө ВОЗ диэн организацияҕа саҥа үс эрэ сыл буолла киирбитим. Бу Хаҥалас улууһуттан биһи хотуммут Ольга Петровна хомуйан ыыппыта хамаанданы. Үс киһилээх хамаанда. Онно дуомакка бараммыт, кыттаммыт иккис миэстэ буоллубут республика. Бу маннык спартакиада бастакы кыттыым. Тоҕо диэтэххэ, түөрт сыл буола-буола буолар эбит. Мин буолана бу организация киирбитим үһүс эрэ сыла. Фольклор сомоҕо күнүн бырааһынньыктааҕы кэнсиэригэр Хаҥалас улууһун киэн туттар уус-уран самодеятельнай түмсүүлэрэ, дьаамсыктар сыдьааннара үҥкүүлээн тэйдилэр, ыллаан дьиэрэттилэр. Итини сэргэ биирдиилээн олоҥхоһуттар, тойуксуттар кыттыыны ыллылар. Хомуска дьүрүһүтэ оонньоотулар, кылыһахтаах кыл кырыымпа тыаһаата. Бу бырааһынньыгы биһиги былырыыҥҥыттан ыытабыт. Ол курдук бу дьиҥинэн бу бырааһынньык 2022 сыллаахха бигэргэтиллибит эбит. Биһиги Олоҥхо ыһыаҕар үчүгэй ситиһиилээх кэллибит. Ол курдук биһиги эдэр оһуохайдьыппыт Эрик Егоров эдэр ыччат оһуохайыгар иккис үрдэл буолан кэллэ. Хомуспутугар Илина Светланабыт үһүс үрдэл буолан кэллэ. Саха таҥаһыгар Савин Григорийбыт үһүс үрдэл буолан кэллэ. Уонна бары ситиһиилээхтик туох баар тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ыламмыт эмиэ номинация тиксэн кэллибит. Хаҥалас улууһугар араас омуктар бииргэ түөлбэлээн иллээхтик, эйэлээхтик олороллор. Сахабыт сиригэр хас биирдии омук тус бэйэлэрин баай нэһилиэстибэлээх духуобунай сыаннастардаах норуоттарын үтүө үгэстэрин, ырыаларын-тойуктарын, баай культураларын, фольклордарын илдьэ сылдьаллар. Түмүккэ Булгунньахтаах нэһилиэгиттэн Саха сирин үтүөлээх оһуохайдьыта Ньургун Давыдов түһүлгэни төрүттээтэ. Уйбаан Югуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Дьокуускай куорат пляһыгар уу хаачыстыбатын биирдиилээн микробиологическай көрдөрүүлэрин аһара барыыттан сөтүөлээһин быстах кэмҥэ бобуллар. Ол курдук Өлүөнэ өрүс бары пляжтарыгар Сугун күөлгэ көҥүлэ суох уонна официальнай сөтүөлүүр сирдэргэ хааччахтааһын киирэн турар. Салгыы хааччахтааһыны туоратыы туһунан быһаарыы ууну хаттаан лабораторнай чинчийии түмүгүн ылбытын кэннэ ылыллыаҕа. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сиппиргэ көрсүөххэ диэри.